Na bela giornada, freida, ma de soreie. Coscita é scumenzada la sagra de poza e gran lurier de San Nicolò, che la dirduta l'era jà da là dinant che jia stroza a purtà regai, caramele e ciarbon. Na bela dì de dezember, zënza nëif, co la banda e i paijegn a se truà sun Sommeida, apuntin lo dala gesia del sënt patron, per tacar via la defilada stroz per l paisc, fin ala gesia grana, olache i scoleres jà aspetà sënt ju valenc. Coscita le note dela musega da poza à avert la strada ala caroza del sënt da Bari, al Angiol lovejin e ai Krampus vindedò. A defilar nce l ombolt Tullio Della Giacoma, che à truà post vindò la caroza del sant. No se sà se metù lo, anter i doi diaui, per na coincidenza o per na urdinanza che vegnia da l'aut, per l purgher da valch malan. Ma varda, a te dì la verità, io sperai che fosse ence migol pü de gente, soraldut che aisse podù vegnì ence do trëi dala jonta ensema a me, ma per n moment me trova sëul, a dì la verità, e dapò do inveze se à tacà ence i autres. E desché vel la tradizion, ence i coscric da poza, coi fiores, le vetes sul ciapel e i eies mingol dasson, à tëut part a chësta festa, ence ben che te na gesia piena nesciun n abie tegnù l post per se sentar ju dedant. Ma fosc miec coscì, ajache duc sà coche sie senester tegnir auta la tenzion do na not passada a festejar. Do la letura del Vangele per fascian à rejonà suor Gisella del Malgher, che à contà la storia del sënt patron e recordà coche l piscop Nicolò sie n ejempie e l simbol de chel amor che se volessa demostrar ai autres e al Signore Dio duc i dis. E do messa, indana che duc se tirà te tendon per la marena, i scoleres jia de retorn te scola. Mai stac coscì valenc e tachea le maestre, desché te piaz de gesia cun i Krampus che proà a i portar demez. Na cutia, chela dei diaui, che ence ben che la se smendre col jir del temp, la resta forta e l é pec chi che te chisc dis no se outa mingol cruzié canche i sent n ciampanel. San Nicolò l é jit fin ale scoline a portar n picol don e a je dir doi parole ai bec. Duc zënza cutia, canche l é ora de far vic vindò la sief dela cort. Ma sareda ite canche ai Krampus je stat avert l ciancel. Crauc, liagne, polenta, fajëi e formai ala marena te tendon, endrezada dai gropes Operazione Mato Grosso e Fraina Demez, per tacar via la sagra, festa per duc, picoi e gregn. Anter na viva l'autra, con apè de ju ence le comedie dei coscric. 1, 9, 9, 3! Era messa sveglia, scutai dut. Perfetto. Na, cena jon sabeda passada, sabeda prossima. E stasera se jon cio a balar. Na, na, duta na tirada chiò, eh. Na, na, ndana messa erane migol fiaches, sia dit, però, insoma, che erane fiaches, ma in realtà ativi 100%. Bel post ciaut olà se troar, far doi ciacole, na viva e spetar che da sera ruendò San Nicolò, con valch nosela, mandarin e, se sà ben, ence ciarbon. Ma caramele no me sà el caso, visto la staza, no me sà proprio, migol de ciarbon, ence migol de ciarbon, perché, insoma, no son stat proprio sempre valent come che n gnisse esse.